Molweni ke bantwana bam. Ngiyabona apha phambi kwenu kukhona ii-blocks endizibekileyo apha phakathi kwenu nobabini. Sizawusebenza sobabini and ndifuna nindenzele, nindakhele inani elingu-15 nisebenzise ezi blocks. Sebenzani nobabini, ndizaninika umzuzu bemnye. Okay, umzuzu uphelile ngoku. Igruphu egqibileyo ndicela indibonise u-15 wayo. Okay, good girl. Okay, nalena igqibile. Ndifuna undakhele ugcwala. Oh, nanko omnye u-15. Okay, all right, good. Mamela ke ngoku, xoxa nalo mhlobo wakho, ndicela nindohlulele kubini. Noba niyohlule kanjani na, nindohlulele kubini lo 15 wenu. Khani umohlule kubini lo 15 wenu. Mohluleni phakathi. U-15 wenu udibene wohlule kubini ke ngoku. U-15 wenu udibene wohluleni kubini. Okay, good. Nankuya. Nalowa wohluliwe. Nalona wohluliwe. Apha bohluleka ngaphi na kanene? Ndithe makohlulwe kubini. Okay, right. Ndicela ke ngoku umntu andixelele i-combination yamanani wakhe. Athini amanani wenu apha? Niwohlule njani lo 15? Nohlule? U-8 dibanisa no-6 zenza 15. Unyanisile? Khaniphinde nithethe. Nibale kakuhle. U-8 no-6 benza u-15. Okay, ndifuna omnye. Bona bazawuxoxa babone iinamba zabo. 8 no-7 benza u-15 kulaa gruphu. Ndifuna enye lena. 10 no-5 kule gruphu. Okay ke, sizawuphinda senze amanye amanani ngomso sibone into uba ke ngoku basinika iinumbers ezinjani na. Enkosi.